Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Ecclesiastes Kapitulo 11, versikulo 4. No orayam asumaya at ti angin ken panawan, awan apulos ti maimulam, ken awan tumat ti apitam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anyang itaramidek diti bangkag tatang. Ay, katagmula ka itinatang. Itatimayat apanawan apanagmula. Biddot day tang imbagam tatang. Ha, ne. Apay abiddo ti imbaga, Rone. Saan pa'y nga ita ti rumbeng apanagmula itinatang? Nagalas ti panawan. Anya? Urayan tayo asumaya at ti panawan. Sa tayo agmula itinatang tatang. Matay laeng ti maimula natang no kastoy ti panawan. Nalpas manam ti panagiinnadal tayo, Marcel. Juan Martin, adumanan tinaadal tayo may papan ka ni Apo Diyos. Aywan gayam. Isurot mo to ni Pari Rone. Tapno may makigimong. Tapno manggagan na dagiti sasao ni Apo Diyos. Ay na, kanayon nga awan ija balay mi ni Rone. Mapanagbuy-buya iti basketball iti plaza. Anya? Awan nga rudon ti matrab-trabaho na, gapo iti panagis-istambay na. Ay, aywan gayam. Nakitak jay bang kagyaw. Saan pa'y matanagaraw, wano namulaan? Saan ka no pa'y apanawon ti panagmumula ko na ni Rone? Iso abinaybayan na pa'y laeng. Ayan ni Rone nga asawa, Marcel. Napanagbuya iti basketball iti plaza, tatang. Ay, nagalasan ti ugali day tang asawam. Nabakantayin jay bangkag na. Saan na pa'y laminulaan? Imbagak mo't ti may papan iti daytaken kwa na. Ngam dinak mo't dengdenggen, tatang. Ay, talaga asadot day jay nga asawam, Marcel. Manipod na ikamang. Awan pa'y na itultulong na. Nagrawat mat amangan. Tatang. Awan pa'y sir-serbina at tao. Sadot. Ay, madisnog ko ti awanan bain. Rone, makapungpungtot itay ni tatang. Ingka ka na agmula iti bangkag. Saan pa'y apanawan ti panagmumula? Madadaan laeng ti mula no naalas ti panawan. Apay nga dagiti kaaruba. Nakamula damutten kadagiti bangkag da. Ay kat isuda Ngamno siya, jak pa'y laag mula. Tamangan no madadaan laeng dagiti imulak. Sayang laeng ti gastaws. Ay, siguradong agpungtot ni tatang no makita na ka. Ay, sana ka mabutang kinitatang maumasail. Naglaing day nga gibaon. Day tangiwat mo. Amangan no mangag na ka ni tatang. Kahit anya kuma, manakibiyang day alakay. Kunamlan na santon agsasaw. Aramidin na ati kayat na iji talon na. Taramidag mo ti kayat ko iji bangkag kaw. Pare Roni, sayang jay bangkag mo asaan anamulaan itinatang. Si kalaangan ti saan pa'y anakamula. Kahit anya ko matinasakita bakrang mo, no sa anak-anak kamula, pare Martin. Ne, pare Roni. Ibagbagak laang mat, asayang ti bangkag mo no saan amamulaan. Agpada kayo kinikatuga nga kaman nakibiyang pare Martin. Anya kumangay, no jay ilaeng bangkag ko tisan anamulaan. Ala, di ka nagpungtot pa pare Roni. Lipati mo jay imbagak kan ka. Ay, pare Martin, dayo ti titandaan ma. Jak kayat ti mabibiyangan. Aramidik ti kayat ko, ije bangkag ko. Nawatap! Anya tar aramidam dito'y balay, Rone. Itay kapay asaan amakaid na. Nanang, mabisinak. At nakadi pa'y taraon nyo dita. Apay, saan kayo ang nagluto ije balay ya? Jak kayat ti dinengdeng alinuto ni Marcel. Nauma ako ni tinatag, nanang. Ay, naanak ko, kat no dinengdeng matisidaag dito'y balay may. Anya, ay karni kumaan, nanang. Awan ti igatang ko iti karnay. Amumit nga awan panggadak. Namnamaakla ang ti masapulak ije talaw. Ay buisit. Awan pa na ima sa sidain. Dinengdeng lang ay naldawan. Isuumot lagayam adi mo kaya tiagmula itinatang.
Tadi mo kaya't agsida itinateng. Talagamot nanang. Nauma akong nagsida itinatang. Apay, di ka agbaen ken ni katugangam. Inted na jay bangkag apagmulaam. Ngam di mo matas-asikaswan. Masadutak nga rod nanang. Jak kayaten tagmula itinatang. Awan ti masidami dito'y balay, Manong Ronnie. Sardinas la tinangaldawan mi kanila kay ko. Anya? No kayat mo ti agsida itinaimas, agtrabaho ka ah. Oy, Lilian. Jak kayat ti tinurti pa nagsaritam kanya ka. Umayak la dumawat iti sidaan nyo. Kastakit din ti bagam kanyak. Di ka kumamot agpungtot ah. Ibagbagak lang mat ti mapalpaliw ko kan ka, Manong Ronnie. Kahit, anya day ta mapalpali imaw. Saanan? Ang mga numasahair tirik nam no ibagak ti agpaiso. Mala, ibagam. Tapno amok no anya day ta mapalpali mo kanyak. Nagsadot ka ngamin, Manong Ronnie. Ah. Nagdakkel tabagim, ngam awan ti maaramidam. Day talamang mangan ti aramidam. Namnamaamlatan ti maitadkan ka, Ronnie. Di ka nagtrabaho kasta ka day. Tatang. Ti tao asadot. Awan ti karbangan na nga agbyag dito'y rabaw ti daga. Anya? Anya ngay ti sirsirbim nga agbibiyag dito'y rabaw ti daga no papakpakan kalaang. Intad ko day jay abangkag tapno adda pagalaan nyo iti kanan nyo iti anak ko. Ngaman niya ti aramidam. Kanayon ka makita anak ka istambay jay waiting shade. Anya ngay ti aramidam ijay. Ay, kwa, tatang. Adda ka di maitultulong kan ka ti panagis istambay mo. Jakla ko man impaasawa kan ka ti anak ko. Gaputa ka asilaang iti denam. Agtrabaho akto, tatang. Ay, makitam day ta panagsungsungbat mo, Ronnie. Nagpuskol kit di at ti panagropropam. Agasam, mapan ka pa yung dumawat iti kanam kadagiti kakabagyam. Ay, sadot ka anay kamkamang. Nay, Masail, sa dinumanan ti papanam, kanayon kalatan na rumwar. Mapanak ije babasit agimong me. Napatag ti papapanak, iso adinak lapdan. Napatpatag ti panagtalinaed mo dito'y balay. Awan pa'y tinaluto amakan. Kat makaamu kamutan ang agluto. Anya? Siyak ti paglutuan? Wala, saan ka na mapan ijigimong yaw? Ingakit di mangirimedyo iti kananta. Dinak malapdan, Ronnie. Kapat ganti pa nagserbik ka ni Apo Diyos. Si kanti makaam mo dito'y balay. Nagmayat adang ganda giti sasao ti Apo. Saan ka di, Masel? Juan Martin, kuna ni Apo Diyos, nagasat dagiti agtungtong paliti adal na. Surutan amin apagayatan na. Husto ka. Dagiti tattao ang nagagat, kan amuna ti agserbiki ni Apo Diyos. Maparaburan iti adu ataraon. Kan pulos as antong agbisin. Husto ka. Kaya't ko kumamat nga awisan ni Ronnie dito'y babasit agimong tayo. Tapno mga ganamot dagiti sasao ni Apo Diyos. Natangken mo ti ulo na. Di ka agsarday amang bagbaga, kan mangawis kan kuana. Barang malawlawagan ti panunot na. Juan Martin, kasta talaga ti aramidak iti asawak. Kunapay dya inadal tayo. Awisan tayo iti balay pagkararagan, dagiti tao an aywawa. Kan nakalipat kan ni Apo Diyos. Daytan ti malalam ijigimong yaw. Kasla ka na santuan niyagsasaw. Ronnie, saan adakas ti ibagbagakkan ka? Pagsaya atam ti ibagbagak. Malaganan ti barukong mo no dumngag ka kadagiti adal iti Biblia. Awan tinasaya at ama itulong kanyak daytang ibagbagam, Masel. Kayat ko ti agistambay, ngem ti mapanak iti babasit agimong yaw. Anya? Puno dayta. Awan ti panawin kaw iti pangawawisam kanyak. Kukwayo lang tagdengag iti sasao na Apo Diyos. Ay, pasensya ka na balayan. Nagsadot jay anak ko. Kanayon ko abagbagaan, ngampulos asan adumgag. Ay, sa anak mat anak kurang anang bagbagakan ko ana, abalayan. Sayang jay daga nga inted ko pagmulaan na. Un nga rod, abalayan. Dandanin agburas dagiti kaaruba ka dagiti mula danateng.
No kumata nagmula met ni Rone, agapit met kuman. Ay, saan kanopay apanawan ti panagmumula? Isu adi na pa'y kayat amulaan. Anya, Rason deta ti sadot a tao abalayan. Anya nga tano ikanta iti pagnakman na. ha, Wen, kasta nga agpaysaw. Saan tayo nga ikan iti kanan na? Tapno agnakam ken makamires. Nay, anya tar aramidem dito balay may, pare Martin. Apay nga daigem mo a Biblia. Kabsat Roni, imayak, tapno umay kaadalan iti sasao ni Apo Diyos. Kaya't kumot nga ipadanon ken ka, dagiti naadal mi ijay babasit agimong mi. Ha? Ronnie, dumngag ka kuma. Uray no apagbiit laeng. Pagayatan ni Apo Diyos ti dumngag ka dagiti adal na. Awan ti panawin ko. Mapanaglaagbuyan iti basketball ijay plaza. Kabsat Roni, napatag amaamuan tayo ti paglintigan ni Apo Diyos. Kung natin nasantuan a kasuratan, kagurak dagiti saan anapudnuken ka, ngam ipatpatag ko ti linteg mo. Sika ti salingad ken kalasag ko. Ha? Ituloy ko Boston. Ha? Nasakitan ti lapayag ko adumdumgagken ka, pare. Ha, diyak kasapulan dagiti ipagbagam. awan ti mauray mo kanyak, Rone. Awan kwartak a maipautang ko ken ka. Pangasim met ken ananang, pabuludan na kiti kwarta. Isublik met laadagaw sa paman na maadaan na kiti kwarta. Pangalaam ko maiti kwartam ket awan met panggedam. Ultimo agbangkag ket kasadot mo pay. Ninanang mag... Namnamaumlatan ti maited miken ka ataraon. Imbes ko maamapan ka agbangkag tapno adda ka ninyo iti asawam. Ngem saan tasadot ka? Ala, agawid kan, tawan tinamnamaum kanya. Agbisin kan, Manong Ronnie. Anya pala ter aramidam. Di mon urayan ti umno apanawan apanagmulam ako nam. Iti anyaman nga oras, mabalin mo ti agmula, iti kanon nyo. Di nakman isuro no niya tirumbang aramidak, Lilia. Diyak amo na maasyanak ka, Manong. Kayat ka nga ikan iti kanam. Ngam nagsadot ka mat. Lilia, pautangan na ko ino saan. Nagadupay lang ay bagbagam dita. Kasapulak ti kwarta, isong ikan na kaon. Saan ka apautangan? Gaputa ka sa pulak mo ti kwarta, Manong Ronnie. Agtrabaho ka, tapno adda igatang mo iti kanam. Apay, Ronnie. Di mo apalan dagiti kaarubaan nagburasan kadagiti mula di anatang? Anya nga iti aramidam. Nakatugaw ka nga agmalmalam. Agsao kayo manen na kunak, tatang. Nukas tamat laang nga agbisin ti anak ko iti denam. Pagawidak laangan ijay balaymay. Ha? Wen! Pagawidak laangan ni masil nga anak ko. Tadi mo mat aramidan ti obligasyon mo. Nakakaasi laang ni masil nga anak ko iti denam. Ay, tatang. Day tati di mo aramidain. Ay, ayatek ti asawak, tatang. Diyak kayat amaya dayo kanyak. Ay, salbag kakit di araw na eh. Saan nga agnam ay ti anak ko iti denam? Ay, apay nga yakas ti mo ti mapaspasamag kanyak. Likliklikan da kung dagiti kakabagyak. Awan pa yun ti tumulong kanyak. Ay, mabisina kaon. Sa dino nga iti mabalin ko apagpatulungan ita. Ni pare Martin ti masabat ko Naggapulaki di iti gimong da. Pare Martin! Nay, si kamat gayam, pare Ronnie. Naggapukan sakit di iti gimong yo Wan pare Ronnie, ipangpangrunak ngamin ti mapanagdayaw ken ni Apo Diyos. Taday ta talaga ti akman tayo aparswana. Pare Ronnie, pastor kamlaang di tapusom ni Apo Diyos. Agbalin analagaan ti panagbiag mo. Kan mapanunot mo anaimbag ti rumbang. Pare Martin, Kunapay tinasantuan a kasuratan,
Ubog ti biyag ti sao ti naimbag a tao. Ngam ti sao ti kinadangkes, abungan na tinaranggas a katatao na. Ado dagiti inyadal kanyak ni Pare Martin. Babaen dagiting balikas na. Nalaganan ti barukong ko. Ronnie, itaman pa'y asaan ka arimwar? Owen, Marcel. Ay, nakapulas ka mat bakit? Sa dino ti papanam? Mapanak makimisa. Si kapay ti makaamo diti balay. Mabit lang, bakit? Kaya't kumati sumurot kan ka. Ha? Pudno ka diti nangag ko, Ronnie? Owen, bakit? Kaya't kumati dumngag iti sasaw ni Apo Diyos. Ay, mabit lang ha. Agsukatak mat. Maragsakanak ang makakita kan ka dito'y simbaan, Pare Ronnie. Pare Martin, agyamanakin ka ha. Gaputan, dalawlawaganak. Babaen ka dagiti imbasam kanya kasasaw ni Apo Diyos. Awan ti rumbang apagyamanam kanyak, Pare Ronnie. Tinapatag, maawata mon ti amin. Kat nasursuro mon ti umay agdayaw kan ni Apo Diyos. Pare, kastoy gayam tirik na ti umay agdengdeng iti sasaw ni Apo Diyos. Nariknak ti tal na iti panunot ko. Kastamot ten ti kaunggag. Namulaan mo't ti bangkag mo, Ronnie. Tatang, naamiris ko ang madigayam ter aramidak. Dakas tagbalin asadot, kan nadangkes. Saan nakadimngag idi kada kayo, tatang? Agyamanak ta naka-Ameris kan, Ronnie. Sapay la kumata agtultuloy day tang aramid mo. Daytoy titandaanam, Ronnie. No adda imulam, addan to apitam. Kat saan kayo nga agbisin iti anak ko? Tatang, nagbabawi akong dagiti mading aramid ko. Agsingsingpet, kan agbalin akong anagagat. Gapo iti day ta panagbalbaliw mo. Maragsakan kami kan ni Marcel nga anak ko. Agyamanak iti Diyos, gapo iti namin pinsanan a panagbalbaliw mo. Tinasadot a tao, adayo kan kwa na ti grasya. No nagagat ka, kan agdaydayaw ka iti namarswa, masupapakan ka mat iti ado a grasya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.